Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Apakah koperasi itu riba? Kumpullah duit ibu sejuta, 100 orang berarti 100 juta. Itu kumpullah duit 100 juta. Lalu kemudian ditanya kepada masyarakat, siapa yang mau bisnis silakan minjam uang kemari. Akhirnya minjam uang lah orang ramai-ramai. Minjam 10 juta bayar 12, minjam 100 bayar 120, minjam 20 bayar 24. Bunganya selama setahun dikumpul dibagi kepada seluruh bunga dari simpanan wajib. Maka transaksinya semuanya adalah uang dengan uang riba. Pinjam uang bayar uang, kembali uang riba. La ta'kulur riba adhafan mudha'afah. Lalu bagaimana dengan BMT Pak Ustaz? Baitul Mal wa Tamwil. Ibu masih konsen? Ya, tak konsen, gerakkan kepala ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah, bukakan mulut. Ini koperasi, ini Baitul Mal. Udah jelas? Koperasi Baitul Mal, koperasi Baitul Mal. Datanglah saya ke koperasi. Assalamualaikum koperasi, selamat siang. Koperasi, bisa aku minjam duit koperasi? Berapa Pak? 200 juta, mau beli mobil. Bisa, bayarnya nanti 250. Berarti